Swimming pool dia, posted tambangos, doon na kayo. Mga buhayang igo, mga kanding. Ngunit nagmotor-motor. Dam, good morning. Lagi diri Dam. Dakong swimming pool. Please support my Facebook page. Dala kong uyab Dam. Swimming pool vlog. There guys, oh. Ayun nagpahugan. Tilapia. Sa swimming pool ito, 5 to 6 feet ang kalalom, tapos na po diri ah. Goods kayo na guys. Sorry pati sila yung lugar diri. Tapos swimming pool diri guys, oh. Pangbata. Pangbata. Tapos ito, pandagko po. Daghang kay cottage diri guys, kasi gusto mo maligo diri. Okay ka diri guys, oh. Katong dito, naon ko na kaya. Taga diri. Diri mga bata. Okay, makasunod ka diri ba? Dito sa tuwa, dalian. So, kay, transfer yun.